kontuliza nkomo kaloku omphemba oguqa kandlela abanye mabephemba ngamabele thina siphemba ngezibi bathi siyophemba ngaye ngoba wadla abantu phezu kwentaba kalolu suku lanamhlanje the 22nd of January 2022 lulo kaloku losuku esesikhuthazane sicebisane sifundisane sidize namahlebo namhlanje sincokola okanye sibuza umbuzo othi kukuthini ukugeza idlozi sabe sicangatha kuwo ke lo mbuzo unjalo lo mbuzo kaloku into emani ibuzwa tathu ubhele sifuna ugeza idlozi siqala ngapi into yokugeza idlozi sabe sincokola ngalonto ke ungabaleki mntana omhle sithi wena muntu ofikayo kweli khaya subscribe manje ukwenzela uba ube ngomnye wethu ukhule nathi comment napha ngezantsi ukwenzela uba sifunde nakuwe ufika unjalo singekayitsali ke bantu abahle kukuchaza nje eziziqhelekileyo ukuthi wena ofuna ukuncokola nobhele xa ufuneka uye kulaa ndawo ithi schedule an appointment uba ukwazi uthumele i-SMS ucela ilinki sikuforwardele lo session iba yi-hour apho sincokola nawe ngezinto ofuna ukuthetha ngazo kuba zizinto zasekuthakathweni zasekuguleni ngenye ixesha zizinto zesintu umuntu afuna ukubuza ngazo siyancokola ke yilo hour ke mntana omhle asizuzongeza ke ezininzi kwi-announcements either than le ethi i-session okanye i-class okanye i-course on essential oils iyaqala ngoMatshi ilinde ke mntana omhle wena muntu ofuna ukwazi ngazo i-essential oils kuba sikule Saturday ke ingeyo spiritual Sunday siyafuna ukuyitsho into ethi kubalulekile mntana omhle ukuba ukhule spiritually if into ezakukhulisa spiritually ngamayeza funeka uwazi ukuba into ezakukhulisa zezi crystal stones ezi essential oils okanye i-herbs nje abanye bancedwa zizo ezi oregano ezi parsley ezi rosemary yonke nje la wili ukuba yiyo ezakuthatha ikubeke endaweni khawuyifunde uyazi uyilandele asingene ke entweni sithi ukugeza idlozi elibi umcimbi onzima ke ngumcimbi abantu ehamba baphazamise kuba omnye uthi xa imali yakhe engayiboni biphelela phi xa eba ngathi uyajikela kwezikona engathi uqhotywa ngempamana ngamagezi uyagxothwa emsebenzini kukhandwa zimoto akho nto ilungayo nalapha ekhaya akukho kuhle kuyaliwa ngudula ubhensu phansi phezulu athi xa yojikela kosiyazi bathi kukho idlozi elibi elifuna ukugezwa sizayincokola ke lonto kodwa sifuna uqala sincokole ngetypes zemimoya yabantu abangasekhoyo sasiyincokole ke lento siyayiphinda mntana omhle sithi zintathu ezindidi zemimoya yabantu abangasekhoyo kufuneka silandele ke sijonge ukubana kuthethwa ngantoni kwezi ndawo xa sifikile kuthethwe ngedlozi elibi kuthethwa ngeyiphi kule mimoya yabantu abangasekhoyo le mimoya yile nawe uzawuthi mhla wabhubha ube ngomnye ufolishe kwenye yezi categories because kaloku abantu abangekhoyo they fall under ezi categories zintathu masiqale ke kulena yokuqala sithethe ngabantu abasweleka babethakatha sithetha ngabantu ababesweleka benegazi ezandleni ngoba ingababulali sithetha ngawe ke wena mntu owathi ukubhubha kwakho wabe wawungumuntu owawuthwele the underlying theme ke kwaba bantu kule group ngabantu ababebulala yilonto umuntu othweleyo uzawuthi xa efika kusiyazi ozomthwalisa kodwa siyoqale sibheke la kumadlozi kini ukuthi ileliphi ozosebenza nalo kuphoswe ke into oziphoswayo kukhangelwe ukuthi hawu nali silitholile kufunyanwa lambulali lamthakathi abantu ayithwele nguye ozawuthi xa uthetha uthi sikhuphule idlozi kukhuthulwe elidlozi lo muntu ngulomuntu ebengaphandle kwekhaya wayegxothiwe ongasangeniyo phakathi kwekhaya kuba engengomuntu ufanelekileyo ukuba sesihlweleni ngulona uthi xa ugqibo mfaka phakathi kwekhaya ziphume izihlwele kuba kaloku wena ungenise lo muntu ugxothiweyo
Sidlule ke kuyo leyo, sisakucenga wena mntu othi ufuna sithethe ngesithwalo ngayo experience ukwenzela abantu bafunde nakuwe. The second category ke ngabantu abafuna ukwenzelwa izinto. Ininzi ke into ekule category engeke sikwazi ukuyitsho yonke. Kule category sithetha ngabantu abaphikwayo, abantu abangazange boluke, abantu abangazange kubhatalwe iilobola zabo, abantu abangcwatyelwa, umzekelo umakoti owangcwatyelwa kokwabo endaweni bangcwatyelwe kwakhe, umntu ongazange kugqitywe iprocess ethile, mhlawumbi nalapha ekolukeni zange le process igqitywe, umntu owahlatywayo, umntu owabulawayo. Sithetha ngale mimoya inezinto ezifuna ukuhoywa. Le nto idibanise nomntu owathwasa kagqiba okanye umntu okwakufunwa intwaso kuye wayibaleka, uyinto ebila ke ngoku uyifuna phi? Apha kuwe. Sithetha ngomntu owaswelekele ecala kwendlela, umntu owangcwatyelwe esibhedlele, umntu owangcwatywa kwindawo engeyiyo, okanye umntu owangcwatywa wrong, okanye imeko phantsi kwendlela owangcwatywa ngayo ibe ikhwinisa. Ininzi le nto. Nabantwana abayohlala kwimizi engekho semakwabo, yahamba le nto yabaxakekisa, bafuna ugoduka. Yiloo nto ke ininzi ke mntana omhle esingekhe sikwazi ukuyigqiba xa siyichaza. Sithetha ngabantu abanamatyala abafuna uncedwa. Sithi the last category ngamabandla amahle, langalana ngesizulu kuthiwa amathongo. Le yile nto kuthiwa yi-cabinet. Kulapho ke xa sicenga sicele khona, sicenge sithi sicela le nale, kulapho kukhutshwa umntu khona oasayinwayo ukuthi makagade lo mntwana. Yiloo nto xa isisu uthe wasikhupha uqumbise nalo mntu ebekuthiwe makagade laa mntwana, kuba kaloku le task ebeyinikiwe wena uyiterminatile. Sihambe ke ngoku eso sisu lo mntana, kuba kaloku ngokwasesihlweleni sengumntu. From that second of i-conception kufuneka abuyele ke ngoku koogogo abazawuthi bamgcine, ozawuthi xa ucela kubo bangakuhoyi kuba kaloku bahoye lo mntwana. Yiloo nto ke ngoku le nto ifune ukuhoywa. Nanku umbuzo usemile ke mntana omhle, kukuthini ukugeza idlozi? Kuba kaloku asikayiphenduli. Apha ke le question ibangwa yintoni? Uthe xa usiya kumprofeti othile wathetha ngoba kufuneka ugezwe idlozi. Uthe xa usiya kusiyazi othile wathi ingxaki zakho zibangwa yidlozi elibe lifuna ukugezwa. Baninzi nalapha kuFacebook, balapha koYouTube, they are everywhere, baya-advertise bathi thina sikugezela idlozi. Umile kumbuzo, kukuthini ukugezwa kwedlozi? Whether you like it or not, mntwana omhle, le nto kugezwa kwedlozi asinto indala apha kuthi thina bathetha isiXhosa. Iyinto efikayo kuba kaloku abantu abathetha isiXhosa eyona nto bebeyazi ubana utata ubani owayekhalela into ethile ufuna ukwenzelwa umsebenzi wakhe. Lo mntu wayefuna le nto yakhe uba yenziwe, kuba ungayenzi uyinto ibila apha kuwe, akushiye mhla wabhubha angene kolandelayo. Kukho ke ngoku esi sihlwele, ngulo mntu sithi kaloku bantwana bahle zangoluke xa kukho imisebenzi phakathi kwekhaya, ingakumbi imisebenzi exhelelwayo, ungapha kwendlela akakwazi ungena, uyasitshutshisa ke ngoku apha ekhaya kube ngazangoluke. Kukho nengxaki yamanyala phakathi kweli khaya kuba kaloku sinexhego eliyinkwenkwe okanye ixhego elingazange loluke. Kukuthini ukulungisa le nto elidlozi? Kukuba siyinqulele, siyicengele, siyithethele kula mabandla amahle, sithi nanku utata omkhulu ubani le nto ayifunayo andikabi namandla okuba yenziwe. Nantso ke ngoku into yokuqala umbuzo usemile, kuba ke sesilapha bhele siyafuna mani ukugezwa. Bathi bafuna usigeza aba bantu, siyafuna ukuyogezwa. Ungahamba mntana omhle uyogezwa kuba zikhona izinto ezifunayo ukuba ugeze mntana esihlwele. Eyokuqala,
apha phakathi kwalamakhaya ethu kuyakwazi uba kwenzeka uba kuthiwe kukho ingozi ejikeleza ikhaya. Ingozi can be ingxaki yemoto, ukuhlatywa, ukudutyulwa, ukuwa kwabantwana emithini, yonke nje le nto ihambe le nto i-include itrauma. Iyafuna ukhalinyelwa le ngozi kuba kaloku njengoba seyiqalile nje phaa izawusityhutyha sonke apha phakathi kwekhaya. Siyahlamba ke kuthiwa kukhalinywa ingozi, kuthiwa kuhlanjwa ingozi. Yinto eyenziwayo leyo enokwenziwa yintloko yekhaya esinokwazi ukuyifunela umntu ukubana ayenze. Ungabuzi ibhele ukuba yenziwa njani, ixhomekeka kunini likhaya, ixhomekeke kulo mntu uza kunincedisa. Unumber 2, kukho ingxaki yokuphuma kwezisu apha phakathi kwekhaya. Asithethi ngabantwana abakhupha izisu, sithetha ngabantu abakwinqanaba lokuba nabantwana. Sithetha ngoomakoti apha kweli khaya. Kuba ngathi umakoti ubambile isisu siyaphuma, umakoti abambe isisu siyaphuma. Izisu umhla nezolo kweli khaya ziyaphuma. Ithi loo nto apha phakathi kwekhaya sizukwanda, yafuna ukhalinyelwa, yafuna uthethelwa, kuhambe kuthiwa ikhaya eli malihlanjwe. Akuzuthiwa oomakoti kuba kaloku oomakoti ayingomntu osuka kumzi omnye, ngoomakoti beli khaya. Abanye ngomamjwarha, ngumagatyeni, kuphuma izisu, ingxaki yalapha ekhaya. Unumber 3, kukho le nto uba phaa phakathi kwekhaya fumanisa uba kuyagulwa, kugula lo, xa ibare kugula lo. Kukho ingxaki yokugula apha phakathi kwekhaya. Ingumoya ombi ke le nto, yafuna ukuyeshwa le nto yokugugula. Kungaki ihambe le nto umntu onyangayo athi eli khaya kufuneka kuhlanjwe ingulo. Asithethi ngengulo emhlophe, sithetha ngokugula. Kuyahlanjwa, kulungiswe ikhaya, kubethelelwe, kuqiniswe nabantu balapha ekhaya ukwenzela uba ukugula oku kungasixhaphakeli. Unumber D, kukho le nto kungendi kwabantwana beli khaya. Zakhula iintombi kweli khaya, kungena abantwana kweli khaya. Zakhula iintombi ziba ndala ziyohlalisana, ayikho eyendayo. Abathe benda okanye lowo mnye uthe wenda uba ngumabuye kwendeni. Le nto yafuna unqandwa mntanomhle, ingumkhuba ombi phakathi kwekhaya. And ukuba uyayilandela ukhona unobangela. Ithi ke le nto kuyafuna uba apha ekhaya kuthweni kuhlanjwe. Unumber 5, ukuthwasa komntu wonke phakathi kwekhaya. Andiyanoba baninzi nabayiqaphela le nto, manzi uba kuyathwaswa apha, utata lapha, umama lapha, abantwana bonke balapha. Iyawuthini ngokweli khaya ukuba sonke sineendumba? Nantsi ekatata lapha, nantsi ekamama, nantsi ekabhuti, nantsi ekasisi. Apha wonke umntu nendawo aphahla kuyo. Siyakhumbuzana mos ukuba xa unomrhawule wakho ngowakho, asizushera umrhawule mos. Yawuthini ngokuba apha ekhaya wonke umntu unomrhawule wakhe? Ikhona ingxaki. Kungenzeka uba kukho inyoka apha ekhaya, ukhona umntu ayethwele. Oku kuthwala kwakhe kuvela kusisihlwele, ngoku sonke kuthiwa siyathwasa ukwenzela uba sijonge le nto yalo mntu. Unumber 6, kukhona le nto yokuphela komzi kukubhubha. Manzi bapha kuyabhudwa kweli khaya. Izinga lokubhubha alikwazi uhambelana nezinga lokuzalwa kwabantu. Futhi ke nobe kuthiwa lihambelana, kaloku xa kubhubha abantu abadala, abantwana bawuthini usheka bodwa? Xa kubhubha abantwana, abantu abadala bawungcwatywa ngobani? Loo nto ikumila kunjalo. Ithi le nto yafuna uba sihlanjwe kweli khaya, kugxothwe ukufa phakathi kwekhaya. Unumber 7, ukutshipha kwabantwana bekhaya. Idibe ngathi kufa kwisiphephethu, idibe ngathi abantwana beli khaya kukho into ebagxothayo. Ibona ke ngoku le nto ithi kuhambe kubuza uba lo mzi wawulapha wayaphi. Ithi le nto khona into ephakathi kweli khaya esisidungamzi. Esi sidungamzi ke mntanomhle siyakwazi ukwenza ububuthakathi. Mhlawumbi kukho umthakathi phakathi kwekhaya, kuthwelwe phakathi kweli khaya, okanye zizinto zokugeza kwabahlali, abammelwane abazithakathelayo. Yafuna uhoya laa nto ilungiswe. Kubekho le ngxaki yokuzala kwabantwana
phantsi kweemeko zobulewu okanye ubuhule, ufumase uba kuyazalwa apha njeba kuzalwa nje naba bantu bazala aba bantwana akukho cebo beza nalo lokukhulisa aba bantwana ngaphandle nje kwezi grant. Naba sebezele bangongantweni bayazala bashiya abantwana, omnye uhlala kude Kapa kuloo ndawo umane ethoba umntana, athoba umntana omnye emva komnye. Besisayiphendula ke wena mntu othi ufuna ukugeza idlozi, nazi izinto ezifuna ukugezwa. Abantu abadala bona bafuna izinto zabo zenziwe. Uzawugeza mntanomhle xa kusithiwa utatomkhulu wakho ufuna ubuyiswa, loo nto is not answering it eyokuba kuthi ugeza idlozi emanzini uthathwe uyotyiswa ngeentelezi. Utatomkhulu wakho usafuna ungeni, uyawutshona nakulaa manzi uyohlanjwa kuwo. Ayikho ke in other words into ekuthiwa kukugeza idlozi. Abantu abadala bafuna ukwenzelwa imisebenzi yabo. Amakhaya ethu afuna ukulungiswa ngoba kugxothwe imimoya emdaka. Nawe njengoba usisiqu kufuneka uhlambile, kufuneka uziklinile ukwenzela uba esi sihlwele uhamba naso iqhubeke ilinki between wena naso. Bayikhumtsha ke abantu abamhlophe bathi you cleanse your aura, bathi you activate your energies, bathi you remove ezi energies zi-negative ngokuba ufuthe from time to time, ngokuba usebenzise izinto that keep you connected with isihlwele sako kwenu. Idlozi lona alifuni buligeze, hoya imisebenzi yako kwenu. Ukuba ke wena mntana omhle uneyakho imbono, ekabhele lena mntana omhle, ayitshintshi olwakho ulwazi. Yiza nawe nolwakho ulwazi, because the beauty of a spiritual journey, it is an individual journey. Ayifani ne-religion. Akukho Bhayibhile apho okanye iQuran okanye i-Vedic scriptures okanye iTorah okanye loo nto iyiyo ethi silandela le nto. Is a spiritual journey. uBhele is sharing olwakhe ulwazi. Share yours apha ngaphantsi by commenting, by sharing ukuba uyavuma, by liking ukuba uyavuma. Nawe udislikes all the time, dislike ukuba awuvumi. Siyekile ke yalala, siyodibana Sunday ngaso i-spiritual Sunday camagu.